Salut dior, Irio ento lagat vo komzet deus ar roued a skolioù diwan a zigor dorioù e skolioù en di ben zizunman, met agenta eziom varzu roazan evit ar c'heleier beraber. Der e oa nebeud a dud dirak lesvarn c'hoaon aveiz souten ur medicine lounet. Gael Gouno a zo bet galvet gant di hurs Michel, ribichet e oa deon komzioù diarben a rorenat neuzeletch, a zo enep an dibab begret gant ar gwarnamant, laha tout ar zaout pa ve hun an klan, a deutchet he unan isonja landrasen. Pewels tout un astraf o zo bet gant manifestad gant peizantet, vel zoar un dut ad un tuklei ed un tudi ou pe ordination rurale pe confédération paysanne zo enep de ze. Manifestet e goubra zo bet en akuitania e pad miziaou, 3000 lond a zo bet lahet e brohal, ar linvet a zo chomet pel deus brer, met evit Gijoncourt e veret a ozain an dazond, a larisonj. On deud am e blam me beizantet koz, me gliantet, zo deud de vel han pa oa pena komans ar linvet. Pas am, me ba savoir, a oui noir, tei ben no kepel, tei ar linvet am, hein. Disor a rezulierez a vo rouet dan nao a viz ebrel. Irio a varroaz e voa ouzet dorioù digor er roueda diwan, ar skolioù drezou bidigez a glas bugal e nevez da genderel gant o en kaji anterkanvloaz goude o c'houidigez, men e ket seder an da zon c'hoaz. Kudennoù arran a zo taou gant ar rouedat a diesterioù de skolioù zo gant o savadurioù setu ur skouer e boulvriak. E kreiz boulvriak e vez kavet skol diwan. Seitek skoliat a zeskanman. Me marteze evit ar bloavez diwea. Ar batiment da vo gwerzet a ben nebeut, hag evit poen diskoul mebet evit bezañ adlojet. Comment e boulvriak e be l'arret deomp ne oa manedet evidon, be oa kiniget e bet un dachen e kichen ti ar regoz, me re a la bourrioù e fe d'ober a reger e goust fe. Kananter kan mil pe daouc'han mil d'an nebeutan, ne ket posub evidon. A gouspense, ne vefe ket prest a l'air da degemer ar c'hanon evit miz gwen golo. Goulennet oa bet gant keren ar skolidi, chikour a rand vro hag departement naochou an arvor, men ne ralonke a rantaoui ar raktrez. Fin ar skol ave fe diez da veva evit ar skipay pedagogel hag ar skolidi. Triz vefe de welot a lerman zeri, zezo skler, aia, sklere. A mont de Wengam ne ket a omz traie, e Wengam zo, skol Wengam a zo kalz brasor, quoi. Ne ket, mont eus perot mont eus tra, mais bon, disavol e vo ouite. Met ar pez a roarvez e boulvriak a zo gouerie siwas evit skolioù all, diesor diesan eo evit ar rouedat diwan da gavout lerioù de reat pe a rantaoui batimanchou neve. Er gwerzh objedou evit chikour a rouedat diwan gant e rudennoù arc'han. Setu pez voa ouzet varroaz e Paris gant ar ganerez Gwenin hag gant ar zouriennal o doa aouzet ar gwell engwestlet Breiz a live e miz Gwen Golo. Gounidou ar gwerzh diouzh ar c'hresk a vo ar skoazel d'ar skolioù drezou bidigez. A drugarez da ziwan, izu an deiz, on brezonegerez, va bugale a zo brezonegerien, hag penoz douget on, a ba oe bloavezioù a bloavezioù, a drugarez da breiz, d'ar brezonek, a d'ar zevenadur. Hag evit la ar urionne, emeus ur vuesken brao, a drugarez d'ar brezonek, evidon e poezus or rei endro da ziwan a pezan eus degaz set din. Hag damzonj non ket ma hunan o lavaret ze. E kreiz ar gwerzh e vo da skouer ur ze gred evit Gwenin gant ar broder Pascal Jaouen a douget en Olympia e daouvil trizek. Taolennoù, plankennoù bannoù treset da voye er gwerzh varroaz da bardeiz e ti ar vreton e de Paris. Endro d'an emgavze e voye a bepseur da badennoù a ed an dervez.